Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi tasofa bil wahdati wa tanazzahu anin naqsis syariati. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalih. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri bisika injak wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala ta'ala bil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bapak ibu sadaya nu geus dihormat, insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun panggawean sami-sami syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Karena alhamdulillah urang sadaya dina uni ieu masih dipasihan kesehatan ku Allah. Bapak ibu sarehat, ibu bapak alhamdulillah banget. Mudah-mudahan ayeuna sehat sing saterasna dipasihan kesehatan. Puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala, karena alhamdulillah urang sadaya masih dipasihan kekuatan melaksanakan taat. Utami santosna urang melaksanakan jamaah salat maghrib, dilajengkeun jamaah salat isya, dilajengkeun niat itikaf. Mangga ibu bapak sadaya niatan ieu calik niat itikaf, nawaitul itikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Jadi dia itikaf niatan dina ieu tempat thalabul ilmi. Mudah-mudahan ieu itikaf thalabul ilmi sehingga jantenkeun tambah amal, tambah pahala, angge bekal urang sadaya dia jajah. Salawat dan salam mugi tetap dilimpahkeun ka junjungan Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Bapak ibu sadaya nu kusim dihormat, masih ngelaskeun kajian simkuring surat Al-Ikhlas. Berarti 3 pertemuan surat Al-Ikhlas. Baik kasaban sadaya satu acara ngaguar tentang isi Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 3 kata bahasan urang sadaya.
orang-orang kafir tidak mampu memikirkan ayat Al-Quran yang 4 ayat ini. Sampai dia komunis, itu tuh mampu pak, mikiran tentang Tuhan yang tidak sama dengan makhluk itu mampu. Sampai anjing nangis pokoknya Allah Tuhan lah gitu. Tapi orang Muslim sholat Allah dibalihan bisa sian makrifat nggak yakinkan ayatnya Tuhan selain itu ayatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, dan Tuhan yang tidak sama dengan makhluknya yakin ayatnya, itulah orang Muslim. Bagi kesemua sadaya perlu diambil bahwa keutamaan surat Al-Ikhlas. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan kepada sahabat, wahai sahabatku, mampu hente anjen baca Al-Quran sepertiga Al-Quran satu malam. Para sahabat anu kabotan pak, mampu ya Rasulullah, sapeting sepertiga Al-Quran mampu teh. Kadang-kadang ulah ke seperti Al-Quran sajid ke mampu. Oh, tapi salut simkuring bahwa di Temboro itu satu malam taraweh sahataman. Wah luar biasa, sapeting pak. Makanya tarawehnya mulai isya nepikeun ke jam 4. Tapi awalnya mah sebabnya jangan nyangu. Akhirnya berarti lamun penting bapak terus hudang seperti itu, kira-kira bapak hiji matana kuat moal. Anu kedua suku nak kuat moal. Wah, guys, jika nanti bangsa awam urang geus loba faktor, hiji faktor mata, 2 faktor suku, 3 faktor hate. Jika nanti lamun sajuj baca Al-Qur'an dina saadegan dia tahu apa malawung namanya. Salut tuh dari itu ayat sampai satu malam terawih sampai 1 hatam Al-Quran. Wah mantep, tapi hanya sampai berapa orang pak, itu sampai seorang. Oh ini kesukaan sedaya. Ketika itu Rasulullah SAW meninggal para sahabat tidak mampu, saya tidak mampu ya Rasul. Kudu baca sahabating 34. Maka Rasulullah SAW mengingatkan, silakan baca 1 surat dalam Al-Quran, surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sama dengan membaca 1/3 daripada Al-Quran. Kesempat sedaya luka dua Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ada tangan hiji sahabat, ada hiji sahabat baca nate di depan sholat nate pak baik balap dolin kulwa bawahan terus luka dua anak kulhu deui. Pokoknya pak iya sahabat itu bacaan santos sahabat yang waktu kulhu baik. Jadi ku sahabat ditaruh dilaporkan ke Rasulullah, ya Rasulullah, ini ada sahabat engkau yang bacaannya setelah Fatihah hanya kulhu baik. Akhirnya ku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditaruh, wahai sahabat itu mengapa kau membaca dalam Al-Quran dalam sholat kulhu baik macana? Sahabat anu maca ieu, ya Rasulullah, apakah salah? Ini uhibwa, saya mencintai surat Al-Ikhlas ya Rasulullah. Jadi saya yang dibaca apa yang saya senangi, yaitu surat Al-Ikhlas. Akhirnya Rasulullah SAW mengajawab di hadapan para sahabat, Rasulullah SAW uhibbuha adkhulahul jannah. Cintai surat Al-Ikhlas, Anda akan masuk surga.
Amin, amin, amin. Orang seneng teh karena surat Tuhu. Sok dibaca sabar kali. Pangpendeknya surat Al-Ikhlas. Itu perlu diingat bahwa ada sahabat seperti itu. Sahabat lain disiksa sampai kanjeng Nabi tidak apa-apa. Kalau memang senang itu tenang. Dia mencintai surat Al-Ikhlas dan dia akan dimasukkan ke surganya karena mencintai surat yang mana makna tauhidnya 1/3 dalam Al-Quran. Subhanallah. Itulah surat Al-Ikhlas. Wahai kesukaan sadaya, keutamaan surat Qul surat Al-Ikhlas. Ayat zaman sahabat bokap Rasulullah SAW mengeluh tentang bingung, pusing, sempit hidup deh. Ayat upak ayat anu sebut bahwa anu hidup kami tahu pisan ayat tepat ayat. Udah enggak anu hidup di mana geus sarupa pisan karena asa melungan, asa anu asa menit. Ketika itu zaman Rasulullah SAW ada Pak sahabat anu ngeluh seperti itu, nyak pusing bae, nyalieur bae, nyak rupak bae hirup teh. Maka doa ka Rasulullah SAW, ya Rasul, simkuling kehidupan teman rupak banget, pusing banget, liar banget. Dina mah ku masalah naon gitu. Ku masalah ekonomi. Ku masalah duit. Jadi bikin pusing. Akhirnya Rasulullah SAW menyarankan, wahai sahabatku, Anda biasakan lamun rek asup ka imah. Perhatikan di Rasulullah SAW, anu miskin pusing ku duit, Anda lamun rek asup ka imah ya jelema. Contohnya di bumi, ayah putra, ayah sahabat, baca Assalamualaikum, terus baca Al-Ikhlas 1 kali. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim, wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ini Rasul menyarankan ketika Anda masuk rumah, lamun aya jelema, bacana assalamualaikum. Geus baca salam terus baca naon? Surat Al-Ikhlas. Kedua, Rasul menyarankan bila Anda masuk lamun Anda asup ka imah, ternyata di imahna yakin Allah sasaha, maka bacana assalamu alaina wa ala ibadillahis, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin, terus baca qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Terus baik rek asup ka imah, punten assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim, kita mulai sekajap. Waalaikumsalam, bismillahirrahmanirrahim, Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Rek asup ka imah subuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Setelah 2 tahun dia lapor pada Rasul, ya Rasulullah, sing kuring ngamalkeun naon nu disarankeun ku anjeun, asup ka imah maca salam jeung kulhu. Ka imah Allah sasaha salam alaihi jeung kulhu. Ya Rasul, sing kuring ayeuna alhamdulillah kapusing kabingung teu aya, sampai uangku melimpah bisa masihan kata tangga, bisa masihan solusi kata tangga anu kebalingung. Jadi gampangana jangka 2 tahun dia menjadi orang kaya, mengamalkan salam dengan Al-Ikhlas. Gampang tuh, gampang. Kok lamun imana sorangan. Bapak ibu asup ka imah sok salam teu. Parah. Dok bos. Jadi pajenan kamu make salam, assalamualaikum, suka teh saha. Lain ngejawab, suka teh saha. Biasakan, assalamualaikum. Tungguin Pak. Terbiasa ayeuna mumpung anyar kitunya kali kaincu. Itu nalika panggil isu begitu dibantu kasih kuring, assalamualaikum. Kajen dah ada nama ngajawab dah teh. Ngan bisa ngomong, assalamualaikum.
Assalamualaikum terus lamun sore aja ke sore kapan ke assalamualaikum, insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam hati incu pasti ngejawab, dan tidak secara tidak langsung saya mendoakan cucu supaya selamat. Dan incu pun lamun ngejawab berarti ngedoakan selamat. Dua ketilu keutamaan surat Al-Ikhlas. Oleh kesemuanya sadaya perlu diingat bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam didoakan ke malaikat Jibril. Malaikat Jibril ya Rasulullah, kenal ke Abi Dzar Al-Ghifari. Cek anjing Nabi, wah kenal eta mah sahabat. Akhirnya cek malaikat, Abi Dzar Al-Ghifari itu lebih dikenal oleh malaikat daripada orang. Cek malaikat Jibril, wahai Rasulullah, kenal enggak kepada Abi Dzar Al-Ghifari? Cek Rasul, dia pasti kenal, orang-orang mengenal Abi Dzar Al-Ghifari. Kata malaikat, Abi Dzar Al-Ghifari lebih dikenal oleh malaikat. Rasul aja jawab, oke iya ya malaikat iya. Mengapa? Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kata malaikat Jibril, qala Jibril, lihat hati qiraatu suratul Ikhlas, karena loba maca surat Al-Ikhlas, surat Qul-Hu. Keluarga Abi Dzar Al-Ghifari termasuk rajin maca Al-Ikhlas. Gue paham pentingnya. Itu terjelasin ke Pak Ustaz, boleh maca Al-Ikhlas 100, boleh maca Al-Ikhlas 50, boleh amal Al-Ikhlas 11, yang penting perbanyak Al-Ikhlas. Malaikat akan mengenalmu. Malaikat akan membantu doa Anda, mengaminkan doa Anda. Sebenarnya taman 4 Al-Ikhlas 4. Subhanallah. Baik semua sadaya, Muawiyah bin Muawiyah Al-Laitsi ketika itu Rasulullah SAW bahwa anjena wafat di Madinah. Ketika wafat di Madinah, subhanallah, itu Rasulullah lihat bahwa Muawiyah bin Muawiyah disolatan 70.000 malaikat. Waduh. Muawiyah bin Muawiyah disolatan 70.000 malaikat. Para sahabat Rasulullah, mengapa Muawiyah sampai seperti itu? Apa sih amalnya? Maka Rasulullah SAW mengatakan 5. Para sahabat kata 5 balas tuhur, 5 balas tuhur. Kalau sampai menang derajat seperti itu, dihormatan itu para malaikat. Kalau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, anjena rajin sampai ting maca surat Qul-Hu, maca surat Al-Ikhlas. Kesimpulan, saja mah yang dikenal ku malaikat, jutaan malaikat baca surat Al-Ikhlas yang banyak. Siapa yang ingin disolati oleh beribu-ribu malaikat harus banyak surat Al-Ikhlas. Zaman gua kabingung, kasusah kalian masalah ekonomi, silakan baca Al-Ikhlas setelah salam ketika masuk rumah. Habis sudah salam, assalamualaikum. Terus saya jawab Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau terus asup kaimah itu sabar. Assalamualaikum langsung dorong behasup, sabar heula baca surat Al-Ikhlas. Wahai semua sadaya, Huwallahu ahad. Kenapa di dia ayat tanda kutip? Allah ngadaukan Nabi Muhammad supaya ucap
akhirnya Nabi Muhammad ngadawuh. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh ke Nabi Muhammad, "Kul Muhammad Allah." Akhirnya kul dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Huwa." Dialah Allah. Huwallahu, dia Allah. Ahadun anu hiji. Kembali deh. Otaknya buka cantik Pak. Karena memang ya belajar ilmu batin. Jama anu HP-na geus pinuh ketauhidan tentang Allah, Allah bakal dibukakan tentang makrifat ke Allah. Jama anu geus makrifat ke Allah, Allah bakal meningkatkan derajat agama. Apa tingkat derajat agama yang paling tinggi? Pangkat derajat agama yang paling tinggi yakni ihsan. Iman, Islam, terus ihsan. Ari ihsan berarti derajat iman anu disampaikan hati. Dina salatna ihsan, dina sapopoena jeung jelema ihsan. Oleh semua sadaya kembali dua bila ayat bahasa perintah Allah tah dibaca takani Nabi, maka makumna kabeh perintah kaumatnya supaya maca. Urang ge dianjurkan supaya maca surat Al-Ikhlas. Kul. Nah, orang baca kul huwallahu ahad. Allah itu satu. Bapak perlu diamut di surat Al-Mulk diuningakan, Anda harus melihat esakna Allah, perkasanya Allah, keagungan Allah melalui ciptaan langit dan bumi. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Hiji, hal tara min futur, hiji tah tempo. Muka dua, sumarjiil basara. Balik kan geura tingali itu kebesaran Allah. Tatina sumarjiil basara karota ini geura tingali sabener-benerna. Jadi mata teh aya mata belenong, aya mata belenong. Aya mata batin. Sok geura pelajari ciptaan Allah anu indah ketika bumi bulan. Kok ayeuna bumi bulan datar. Puncaknya bulan ge. Datar, dapat bisa datar, orang mana-mana bisa lurusnya. Bisa bulan orang Amerika pakai kapal, ininya uring sampai berbulan-bulan. Aing kita balik di kadinya, berarti bulannya. Itu. Luka dua, Anda harus melihat ketika ciptaan Allah seperti itu disebut datar, disebut bulan, betul. Adakah kekurangan ciptaan Allah? Hal min futur. Oh, tinggali bulan dan bumi di 300.000 kilometer. Kalau bakal bumi katingali, aneh itu bumi sekte gitu. Bulan juga sekte bola. Mungkin udah aneh sekte gitu. Bulan bumi itu bulan. Lebih coba biru. Kurang teh ayah di jero bumi eta pasti anjen. Adinya cek Allah Subhanahu wa taala, farji'il basara karatani yang qalib ilaikal basar, akan kembali pada hati. Hati Anda akan mengatakan, hina banget urang teh, lemah banget urang teh. So, jadi lamun anu can sampai kana hati tentang ciptaan Allah, kokoh wah, berarti encan mengkaji, encan melihat ciptaan Allah sampai mata batin. Encan melihat cipta Allah sampai mata batin. Jangan di hadapan Allah, di hadapan makhluknya baik. Anjing, orang teh lemah, orang teh letih. Ketika bumi dilihat seperti saat segede bola, segede kieu, ai urang segede kumaha. Coba bayangkan, bumi teh 300.000 kilometer. Segede utek. Kalau aja orang ningali ayeuna bentang, ningali planet bulan bisa segede gitu, segede bolanya. Sok sampun
Anda akan merasa hina dan merasa kecil apabila Anda melihat setelah batin. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makanya Allah Subhanahu wa taala Allahu Ahad, satu dalam nama. Allahu Ahad, satu dalam sifat. Sifat Allah tidak menyamai dengan makhluknya. Allahu Ahad, satu dalam zat. Allahu Ahad, satu dalam nama. Hanya Allah, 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 Allah yang Maha Kuasa. Rabbul Alamin, Rabbi, Rabbus Samawati wal Ardi, Rabbul Arsy. Itulah Allah Subhanahu. Rabbuna. Baik sebuah sadaya. Allahu As-Samad. Teknia satu yasin bahwa As-Samad itu artinya bukan tempat bergantung, tapi Allah Subhanahu wa taala satu dan penuh perkasa. Allah As-Samad, Allah tempat bergantung semua makhluk. Kabeh hewan, tak kabeh hewan, hilang, orang. Salut tiga makhluk kabeh nage tasbih ke Allah. Engkau, eta teh tasbih. Butuh kepada Tuhannya. Hayang isuk-isuk. Ayam pelung. Tete keur tasbih nah hayang. Semua makhluk butuh pada Allah As-Samad. Meurangan manusia diberi akal, diberi pikiran, diberi hati. Ketika Allah memberitahu bahwa sayalah ya tempat bergantung segala sesuatu, dia minta ke Allah, nyalindung ke Allah. Ternyata orang enggan untuk memintanya, enggan untuk meminta perlindungan. Datang ke selain Allah. Wah, datang ke mana? Datang ke mana? Datang ke mana? Tenang untuk bilaimin. Pada Allah, Allah As-Samad, As-Samad, As-Samad. Rasulullah SAW khud minal Quran kaifa sa'a. Ambil dari Al-Quran. Sakayang anjen. Silakan mau apa? Ada dalam Al-Quran. Bapak yang cara menggunakannya bagaimana? Silakan beli kitab umum Khazinatul Asrar. Ayat cara manfaat al-falaq, an-nas, al-ikhlas. Ada cara bacanya jeung manfaatna. Bina Quran kaifa sa'a. Wahai semua sadaya, Allah hendak putra atau tapi hendak ngalahirkan. Dalam arti Allah tidak punya anak, tidak punya incuk, boga buyut, boga naon, boga waring doa. Seandainya kalau Allah boga anak, berarti sampai aina, wah pantas anak Tuhan meniloba. Itu bukan ide dan bukan pikiran orang Muslim. Orang Muslim mengatakan Allah Subhanahu wa taala lam yalid, tidak melahirkan, tidak seperti manusia. Lamun manusia ngalahirkan daun ayah tasasur. Bapak berarti butuh. Nah, anak butuh ka bapak butuh ka bapak kolot, bapak kolot kau aki terus berarti kalau ayat tungtungna. Adi tuna bakal terus berarti loba. Maka Allah Subhanahu wa taala membalas. Allah Subhanahu wa taala lam yalid walam yulad, dan Allah tidak dilahirkan. Dalam arti Allah Subhanahu wa taala teboga bapak, teboga induk. Karena Allah Subhanahu wa taala qadim, tiada tanpa mimiti. Al-akhir, akhir tanpa ujung. Allah Subhanahu wa taala al-baqi, langgeng salawasna. Terus pokoknya mah pikiran orang dijieun ku Allah mentok. Allah Subhanahu ingin pikiran manusia mentok. Geus ulah loba ting pikiran tentang ketuhanan, pikiranlah tentang ciptaannya. Orang-orang itu orang-orang ateis tuh dalam komunis itu terus pusing mikiran Tuhan. Daripada mikirin Tuhan, mending kan diberikan ciptaan, nyen apa, nyen mobil, nyen motor, nyen segala macam, warisan. Ayo orang tetap ibadah tetap pikiran ciptaan, bukan untuk menciptakan tapi mensyukuri. Dunia itu diwariskan untuk orang-orang saleh.
menang warisan mecah ente tak capek ente tak orang muslimah mau mikir tapi tinggal nah itu orang pikir mau sampai buta kurang putih kurang hehe mikiran kumayo nomotong makita kumayo wah sampai ayeuna geus budak lagi bae jawab pusing tahun ayeuna kudu beda jeung tahun kamari terus mun ieu dijual teh ayeuna murah pusing orang mati kangenah lain alhamdulillah itulah dunia diwariskan buat orang-orang muslim. Kita semacam walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah Subhanahu wa taala tidak ada yang menyamai sama sekali apapun satu pun tidak ada yang menyamai. Dina datna, dina sifatna, dina af'alna. Ada amalan Allah teu sami jeung pada amalan manusia. Lamun manusia nyeun kudu aya jangka. Jangka sehari, 2 hari, 2 bulan, 3 bulan. Tapi Allah apabila menghendaki innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Ciptaan Allah makin berkata tabarakalladzi biyadihil mulku. Kerajaan Allah dengan sendirinya dan membawa berkah. Geus kitu gampangna. Ciptaan Allah semua berkembang dengan baik. Karena Allah berkuasa atas sesuatu. Gitu. Coba tiba bulan bikin kain abu indah alamnya. Tuh dia di Arab Pak. Tadinya tandus ternyata penuh berkah. Ayo nawabing. Makanan, minuman, buah-buahan sedunia datang kadinya. Termasuk aja orang-orang luar negeri. Aku ada ketika melihat jam-jam tua. Oh, diresmikan tulisan Allah di atas. Wah, ternyata bisa Arab juga membuat menara yang indah dan yang tinggi. Nah, itulah penuh berkah. Sekali lagi, kerajaan Allah dengan sendirinya penuh berkah. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwal azizul ghafur. Beda jeung urang. Ai urang mah ayeuna nyeun poeum. Sabaraha poe? Gila-gila asem, geus asem buru. Oh. Ciptaan manusia lama-lama bagi hancur, tapi ciptaan Allah akan abadi. Maka dari itu, perlu diemot. Ayo luruskan niat, luruskan tujuan. Semua amal ibadah lillah. Ma innakum yanfudu. Apa yang ada di tanganmu, pekerjaanmu, pikiranmu akan hilang. Sementara wa ma indallahi ba. Apa yang di tangan Allah, pahala, tujuan akan abadi. Hayang mulillah, nah hayang satu dong. Hayang mulillah. Umur hayang panjang berkah, harta hayang panjang berkah, hidup hayang panjang berkah. Silahkan carilah di jalan Allah. Lillah. Orang ayeuna Pak ngaji di dia hayang tereh. Oh bekasna tang hayang tereh tapi ada bekasna. Namun hayang tereh oh bekasna silakan. Jam 9 udah pulang. Makan itu gula segala macam. Dan dia jutek mau gula cintahan. Begitu tidak karena mau itu isuk-isuk jadi naon? Jadi wodong, jadi waduk. Makin dapat yang kudu. Tapi aku orang, ya Allah saya ngajarilah karena Allah, karena pahala. Sampai kakak panggil akan abadi. Tijaratan tanpa buruk. Bagikan dagangan batik anu moal ancur-ancur. Itulah pahala. Maka itu lillahi ta'ala karena Allah menganggapan akhirnya seberapa kali mulai karena dia mulai oh kati lu berarti itu selaminya waktu pacar mulai Pak nembe mulai ayeuna semata simpuling aya di kulon oh mulayan ayeuna siap dan geus janjian sama Pak Ustaz. Jadi alhamdulillah terus mulai mudah-mudahan kadituna ikhlas lillahi ta'ala sakali geralus berniat luruskan tujuan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah Allah memberikan karena ibadah jadi bahagia akan abadi. Karena ibadah jadi sehat, insyaallah sehat akan abadi. Karena ibadah nikmat, maka insyaallah nikmat akan abadi.
karena billahi ta'ala. Sekali lagi, ma indakum yanfudu wa ma indallahi baq. Apa yang di tangan kamu akan hancur, dan apa di tangan Allah akan langgeng dan abadi. Waduh Pak, tinggalin jagat kos tabu. Oke bener ya? Oke. Aku jam salapan. Baik semua sedaya. Kalian selanya Pak. Ini sengaja ulangi surat Al-Ikhlas, sangat penting untuk dihafal, untuk dibaca. Manfaat buat kita kehidupan dan buat ekonomi. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahhabin wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masad. Baik kesempatan sadaya dina Al-Quran perumpamaan atau contoh. Anu iya perumpamaan contoh satu keluarga. Salakina asup neraka, rubiahna asup neraka. Siapa itu? Abi Lahab dan istrinya. Salakina asup neraka, awewena asup surga. Siapa? Siti Asia. Fir'aun asup neraka, Asia asup surga. Salakina asup surga, tapi istrina asup neraka. Siapa? Istri Nabi Lut dan istri Nabi Nuh. Saha anu dua-duana asup neraka, asup surga? Nabi Muhammad dan keluarga. Nah, siapa yang asup neraka dua-duanya? Abu Lahab wa imra'atuh. Iya, Abu Lahab wa imra'atuh. Jadi ada orang-orang yang sudah tertulis di Al-Quran, orang ahli surga dan orang ahli neraka. Ayat di Al-Quran ada orang-orang yang zaman-zaman dulu tertulis di Al-Quran, ahli surga dan ahli neraka. Silakan Anda mau pilih mana? Apa sekeluarga yang asup surga? Silakan ambil dari Al-Quran. Contoh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Bila Anda hayang pakia-kia, ulama hayang asup surga, anu biar makatoing lah. Ya silakan Anda rajin ibadah. Tong ajak sholat tuh biar rajin sinaulin lah. Tapi ingat bahwa tanggung jawab suami. Nah, tanggung jawab dalam keluarga ada di suami. Baik kesempatan sadaya. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Tabbat. Surat Tabbat Makiyatun, diturunkan di Mekah. Maka Pak perlu diambil bahwa ya surat Tabbat bisa di Mekah karena kejadian Abi Lahab. Waktu kun benci-bencina ka Nabi Muhammad satu acana hijrah, maka turunannya di Mekah. Ya Allah, sejarah ada Abu Lahab dan istrinya selalu menggoda Nabi Muhammad, ingin membunuh Nabi Muhammad dengan cara apapun. Ceritanya ya. Pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat artinya khosirat. Khosirat itu tunah, cilaka, hanjaka. Tabbat celaka. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala parantos diuningakan bahwa orang yang sudah tertulis akan celaka, lu bakal hanjaka, lu bakal asup neraka, geus termaktub dalam Al-Quran. Di antawisna Abu Lahab, Abi Lahab, watabba, dan cilaka.
lahabi watab jeung cilaka deui. Allah Subhanahu wa taala diulang-ulang karena saking ku yakinna bahwa dia bakal asup neraka, bakal cilaka. Tabbat yada abi lahabi watab, 2 kali taukid dikuatkan bahwa dialah orang yang pasti celaka, dialah orang yang pasti celaka. Terus, jadi lamun orang masih can yakin kene ku Allah geus diyakinkeun 2 kali masih can yakin kene. Itu Abu Lahab. Ma'agna anhu maluhu wa ma kasab. Usahana harta ma'agna anhu maluhu, hartana tidak akan bisa menyelamatkan dari api neraka. Justru dia saya selana terabi, dia akan masuk neraka. Anu ngomongan bulan. Ayo bulan cek sunana naon? Lentap. Siapa yang akan celaka? Wa mra'atuhu jeung istrina Abu Lahab. Dia membawa kayu bakar. Iji diha hablum mim masad. Dina pundakna aya tali di talian. Poin kesepuan sadaya asana kieu. Abu Lahab jeung istrina eta sepakat untuk membunuh Muhammad. Wah, kumaha cara ngabunuh Muhammad? Urang we geura neangan kayu anu aya cucukan. Jadi kuis teh di wadahan iraha kanjeng Nabi Muhammad SAW kaluar di masjid. Akhirnya kanjeng Nabi kaluar di masjid supaya kajojo sukuna. Jadi ini apa pun si kayu teh kayu cucuk teh gitu. Sanu bawana istrina sanu di tanah Abu Lahab. Cerita Abu Lahab tentang akan membunuh Rasulullah seueur Pak aya anu anjeunna maek abah moal patu begitu Nabi Muhammad ke dibalaan Pak benang kuduna mah benang silahna. Tapi Allah Subhanahu wa taala ngaluarkeun batu di Ka'bah. Sampai aya bekasna. Bekas batu anu nyalamatkeun jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Poin kesepuasa daya ketika itu istrina Abu Lahab geus nyadiakeun cucu. Akhirnya Allah Subhanahu wa Nabi Muhammad hati-hati Anda keluar, di luar ada bahaya. Kenapa lama orang sering sholat istikharah, pas isya sholat istikharah, terus nunggu ya Allah cingkuring nuhun pilihan baik dari Allah. Allahumma inni astaghiruka bi ilmika wastaqdiru bil qudratika wa as'aluka min fadlil adil. Ya Allah, aku meminta pilihan kepadamu, pilihan yang baik untuk besok. Lamun teh isukan aya nu alus, aya nu pisameteun, aya nu pinikmateun. Pokdurli bila mana Bapak ingin selalu diselamatkan Allah dan diberi pilihan yang baik, pekerjaan yang baik, besok salat istikharah. Nabi Muhammad SAW nyunahkeun salat istikharah tak baik tak isukan lamun aya pi aluseun pisalamateun pinikmateun. Ukdurli gerak kersakeun takdirkeun ka kami. Tapi lamun aya picilakaun pipusingeun piliereun pasripni gerak jauhkeun ti kami. Namanya si istirahat. Nabi Muhammad selalu diberi ketahuan, diberi pengetahuan, diberek kanyaho ku para malaikat tentang sesuatu setahun yang akan menimpa kepada beliau. Itulah Nabi Muhammad hijrah suruh dijaga ku Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril dan malaikat rahmat. Kesempatan sadaya sakit apa ya? Belum sampai mana?
Selama Pak jadi internet gorowakan kalau mulai itu biasa ngomong gak penting ngayu baik enak kalau dimulai dulu. Baik sobat sadaya, mudah-mudahan manfaat di surat Al-Ikhlas singkuring janji surat Al-Lahab bakal dikupas deui tentang siapa sih Abu Lahab. Saat istina naon diusahakan tentang pembunuhan ke kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kunaon nah, kok Abu Lahab jeung istina ditetapkan ti ayeuna geus bakal diasupkeun ka neraka. Naon sababna? Ulah sampai seperti itu kayak dibejakeun. Baik kasih sadaya sakitu kami atur mangga urang sami doa husnul khotimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah wa sallallahu ala Muhammad alhamdulillah hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'am بوحده يا ربنا لك الحمد يا رب العالمين اللهم اجعل هذا الجمع مرحوما واجعل تقبلا منك تقبلا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحكم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد النبي الأمي وصحبه وسلم ما ربك رب العزة والسلام على المرسلين الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.